Fir eis ass de Schutz vum Liewen déi wichtegst Dimensioun. Natierlech muss eng Fra, déi an enger Situation de détresse hunn, am Fall vun Gesondheetsproblemer fir si selwer, am Fall vun enger Vergewaltegung an esou weider an esou virun, déi Méiglechkeet kënnen hunn. Awer fir eis ass d'Hëllef Och fir d'Fra eng wichteg Dimensioun. An eis Politik mécht do net genuch. Mir sollen déi Fraen net alleng stoe loossen, déi virun där Decisioun stinn. Déi zweet Consultatioun ass ofgeschaaft ginn, wat e Feeler ass. Mee och wann ech haut kucken, wat geschitt da, wat mécht de Stat da fir jonk Meedercher, déi bemol an aneren Ëmstänn sinn, fir hinnen ze hëllefen, och fir vläicht d'Liewen ze schützen. Mir probéieren, Déi, déi dann an Nout sinn, zumools och mannerjäreg Meedercher, fir ze ënnerstëtzen, ma sou gutt wéi näischt. De Staat verléisst sech op Benevollen, op kleng Associatiounen, déi sech sacrifiéieren, déi eise ganze Respekt hunn. Mee wann de Staat den Optrag vum Schutz vum Liewe géing eescht huelen, da géing et och do virun allem Moossname geholl ginn, fir deenen ze hëllefen, déi wierklech Hëllef brauchen.